Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov hnov thiab tshua txhua leej txhua tus. Lub sij hawm txuas ntxiv mus lawm yav tom ntej no yog kuv yuav rov qab los nyeem Vajtswv txoj lus uas nyob rau hauv phau Loos uas muaj lub npe hu hais tias Adas thiab Yexus Khetos zoo tsis sib thooj. Yog li ntawd kuj thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas tab tom mloog nyob rau lub sij hawm tam sim no, thov caw nej txhua leej txhua tus ho los soj qab taug lw los yog los mloog seb Vajtswv txoj lus uas nyob rau hauv nqe no ho yuav hais mus zoo li cas, thov caw sawv daws mloog tau. Adas thiab Yexus Khetos zoo tsis sib thooj. Vim ib tug neeg ua txhaum, qhov txhaum ntawd thiaj aiv ntiaj teb. Nws qhov txhaum ntawd ua rau neeg txawj ploj txawj tuag. Txhua tus neeg hauv ntiaj teb no puav leej txawj tuag, rau qhov sawv daws puav leej yog neeg txhaum. Thaum Vajtswv tseem tsis tau qhia Vajtswv tej kev cai rau Mauxes sau cia, neeg twb xub ua txhaum lawm. Tiam sis Vajtswv tsis suav neeg lub txim, rau qhov thaum ntawd tseem tsis tau muaj kev cai. Tiam sis txij thaum Adas tiam los txog Mauxes tiam, tej neeg puav leej muaj kev ploj kev tuag. Txawm yog cov neeg uas ua txhaum tsis thooj li Adas tus uas tsis mloog Vajtswv lus ua los, sawv daws tseem tuag huv tib si thiab. Adas ua Adas lub neej muaj ntsis yuav zoo ib yam li tus uas yuav los lub neej, tiam sis nkawd zoo tsis sib thooj, rau qhov txoj koob hmoov uas Vajtswv pub rau peb thiab Adas txoj kev txhaum zoo tsis sib thooj. Vim Adas ua txhaum, sawv daws thiaj li tau kev tuag. Tiam sis Vajtswv hlub peb kawg li. Vajtswv txib Yexus Khetos tus uas muaj lub siab hlub los pab sawv daws. Vajtswv txoj koob hmoov thiab Adas tej kev txhaum zoo tsis sib thooj. Thaum Adas ua txhaum, Vajtswv hais tias Adas ua txhaum. Tom qab ntawd muaj ntau leej ua txhaum, tiam sis Vajtswv zam txim rau lawv thiab Vajtswv hais tias lawv tsis ua txhaum. Vim tib tug neeg ua txhaum, sawv daws thiaj li tau kev ploj kev tuag. Txawm yog li ntawd los, txoj hauj lwm uas Yexus Khetos ua pab peb, txoj ntawd tseem ceeb dua ntais tej huv tib si. Txhua tus uas Vajtswv hlub thiab coj los nrog Vajtswv sib raug zoo, lawv yuav tau txoj sia ntev mus ib txhis, rau qhov lawv cia siab rau txoj hauj lwm uas Yexus Khetos ua pab lawv. Vajtswv rau txim rau sawv daws twb yog vim tib qho txhaum. Ib yam nkaus li ntawd, Vajtswv yuav tso sawv daws dim thiab pub txoj sia rau sawv daws vim tib tug uas ua tes hauj lwm ncaj ncees. Muaj ib tug tsis mloog Vajtswv lus ua rau sawv daws ua txhaum. Muaj ib tug ho mloog Vajtswv lus ua rau sawv daws tau los nrog Vajtswv sib raug zoo. Vajtswv kom Mauxes sau kev cai rau sawv daws coj, sawv daws haj yam ua txhaum. Txawm yog li ntawd los, thaum sawv daws yim huab ua txhaum ntau, Vajtswv yim hlub sawv daws heev. Txoj kev txhaum ua rau neeg raug kev ploj kev tuag zoo li cas? Txhua tus uas ntseeg peb tus Tswv Yexus Khetos yeej yuav tau txoj sia ntev mus ib txhis ib yam nkaus li ntawd, rau qhov Vajtswv hlub lawv thiab coj lawv los nrog Vajtswv sib raug zoo lawm. Yog li ntawd, peb yuav hais li cas? Peb yuav cia li ua txhaum kom Vajtswv haj yam hlub peb ntxiv no los? Peb tsis txhob ua li ntawd. Peb twb tuag, txoj kev txhaum tsis kav peb lawm. Yog li ntawd peb yuav ua li cas ua tau txhaum? Nej tsis nco qab lawm los? Peb txhua tus ua kev cai raus dej, peb twb nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia lawm. Qhov uas luag muab peb rau rau hauv dej, qhov ntawd qhia hais tias peb twb tuag ib yam li Yexus Khetos tuag. Nws ua li ntawd kom peb tau txoj sia tshiab, ib yam nkaus li thaum Leej Txiv tus uas muaj hwj chim tsa Yexus Khetos sawv hauv qhov tuag rov qab los. Yog qhov uas peb tuag ib yam li Yexus tuag, ua rau peb nrog nws koom ib txoj sia. Yog li ntawd peb paub hais tias Vajtswv yeej yuav tsa peb sawv hauv qhov tuag rov qab los, ib yam li Vajtswv twb tsa Yexus Khetos sawv rov qab los lawm. Peb paub hais tias Vajtswv twb muab peb lub siab qub ntsia nrog Yexus Khetos tuag ua ke saum tus ntoo khaub lig lawm. Vajtswv ua li ntawd kom peb lub siab qub uas nyiam ua txhaum kom puas tsuaj mus, txoj kev txhaum thiaj li tsis muaj hwj chim yuam peb ntxiv. Txoj kev txhaum tsis muaj hwj chim yuam tus uas tuag lawm. Peb twb nrog Yexus Khetos tuag ua ke lawm, yog li ntawd peb cia li cia siab hais tias peb yuav muaj sia ib yam li nws. Peb paub hais tias Vajtswv twb tsa Yexus Khetos sawv hauv qhov tuag rov qab los lawm, Yexus yeej yuav tsis rov tuag ib zaug li, rau qhov txoj kev tuag yuav yuam tsis tau nws lawm. Yexus Khetos tuag tib zaug xwb ua rau txoj kev txhaum tsis muaj hwj chim mus ib txhis. Nim no Yexus Khetos muaj sia zeem nyob, nws ua rau Vajtswv tau ntsej muag ib yam nkaus li ntawd. Nej yuav tsum nco ntsoov hais tias txoj kev txhaum tsis muaj hwj chim yuam nej lawm, rau qhov nej zoo li cov neeg uas tuag lawm. Nim no nej ua nej lub neej rau Vajtswv tau ntsej muag, rau qhov nej nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia. Yog li ntawd nej tsis txhob pub txoj kev txhaum kav nej lub cev uas txawj tuag, rau qhov txoj kev txhaum yeej yuav ua rau nej ua phem raws li nej lub siab nyiam. Nej tsis txhob pub nej lub cev ib qho ua txhaum, tsis hais lub siab lub ntsws lossis tej tes taw. Tiam sis nej yuav tsum muab nej lub cev, lub siab, lub ntsws huv tib si pub rau Vajtswv siv ua qhov zoo, rau qhov Vajtswv twb tsa nej saum qhov tuag rov qab los lawm. Nim no nej yog neeg tshiab, nej tsis txhob pub txoj kev txhaum kav nej ntxiv lawm, rau qhov Mauxes txoj kev cai tsis yog yam uas kav nej lawm, tiam sis Vajtswv txoj kev hlub yog yam uas kav nej. Nim no Vajtswv txoj kev hlub kav peb lawm, tsis yog Mauxes txoj kev cai kav. Yog li ntawd peb tseem yuav ua txhaum li qub los? Tsis txhob ua li ntawd. Nej yeej paub hais tias tus uas zoo siab mus ua luag qhev, luag yeej yuav ua tus ntawd tus tswv. Yog nws cia txoj kev txhaum ua nws tus tswv, thaum kawg nws yeej yuav raug kev ploj kev tuag. Yog nws mloog Vajtswv lus, nws yeej yuav tau nrog Vajtswv sib raug zoo. Txawm yog yav nram ntej nej ua txoj kev txhaum qhev los nim no peb cia li ua Vajtswv tsaug, rau qhov nej niaj hnub muab siab rau ua raws li tej uas nej twb kawm los lawm. Vajtswv twb daws txoj kev txhaum uas khi nej lawm, nim no nej tsis txhob ua kev txhaum qhev, rau qhov Vajtswv twb coj nej los ua Vajtswv cov tub mab tub qhe uas ua qhov zoo lawm. Tej lus uas kuv yuav hais no, kuv yuav hais raws li tej uas sawv daws ib txwm paub xwb. Yog kuv tsis hais li ntawd nyob tsam nej tsis to taub zoo. Yav nram ntej nej zoo siab cia nej lub cev, lub siab, lub ntsws thiab nej dag lub zog ua txoj kev txhaum qhev, rau qhov nej lub siab yeej nyiam ua kev phem kev qias. Tiam sis nim no nej yuav tsum muab nej lub cev, lub siab, lub ntsws huv tib si cob nkaus rau Vajtswv, ua Vajtswv cov tub mab tub qhe uas ua qhov zoo. Thaum nej tseem ua txoj kev txhaum qhev, nej yeej tsis quav ntsej ua raws li Vajtswv lub siab nyiam. Tej uas nej twb ua los lawm nim no ua rau nej txaj muag kawg li los sav. Tej uas nej ua los ntawd yeej tsis muaj nuj nqis dab tsi, thaum kawg yuav ua rau nej raug kev ploj kev tuag. Tiam sis nim no Vajtswv twb daws txoj kev txhaum uas khi nej thiab coj nej los ua Vajtswv cov tub mab tub qhe lawm. Vajtswv pab nej kom nej ua tau nej lub neej raws li Vajtswv lub siab nyiam, thiab pub txoj sia ntev mus ib txhis rau nej. Tus uas ua txhaum yeej yuav raug kev ploj kev tuag, tiam sis tus uas nrog peb tus Tswv Yexus Khetos koom ib txoj sia, Vajtswv yuav pub txoj sia ntev mus ib txhis rau tus ntawd. Cov kwv tij es, nej puav leej to taub tej uas kuv yuav hais no, rau qhov nej yeej paub tej kev cai zoo li cas. Tej kev cai uas sawv daws ib txwm coj tsuas muaj hwj chim kav thaum nej tseem muaj sia nyob xwb. Raws li tej kev cai qhia, tus poj niam uas yuav txiv lawm, nws yuav tsum nrog nws tus txiv nyob mus kom txog hnub uas tus txiv tuag. Yog nws tus txiv tuag lawm, nws mus yuav lwm tus los tsis txhaum kev cai. Yog nws tus txiv tseem nyob, nws cia li mus yuav lwm tus, sawv daws yeej yuav hais tias nws nrog hluas nraug ua plees ua yig. Tiam sis yog nws tus txiv tuag lawm, txawm yog nws mus yuav txiv tshiab los tsis txhaum kev cai thiab tsis muaj neeg yuav hais tias nws nrog hluas nraug ua plees ua yig. Cov kwv tij, tej kev cai yeej tsis kav nej cov uas twb nrog Yexus Khetos tuag ua ke lawm. Nim no Yexus Khetos tus uas Vajtswv tsa sawv hauv qhov tuag rov qab los, twb yuav nej los ua nws tug lawm. Nws ua li ntawd kom nej lub neej tawg paj txi txiv rau Vajtswv tau ntsej muag. Thaum peb tseem ua peb lub neej raws li neeg ib txwm ua, thaum ntawd tej kev cai zes peb lub siab kom peb nyiam mus ua txhaum. Tej kev txhaum ntawd yuav ua rau peb raug kev ploj kev tuag. Txawm yog li cas los puam chawj, nim no peb dim tej kev uas ib txwm khi peb, rau qhov peb zoo li cov neeg uas tuag lawm. Niaj hnub nim no peb tsis ua peb lub neej raws li tej qub kev cai uas muaj sau cia rau hauv ntawd lawm, tiam sis peb ua peb lub neej raws li tej kev cai tshiab uas Vajtswv tus Ntsujplig qhia rau peb. Yog kuv lam hais tias Vajtswv txoj kev cai yog txoj tsis zoo, yeej hais tsis tau. Vajtswv txoj kev cai yog txoj uas qhia kuv paub qhov phem qhov zoo. Yog Vajtswv txoj kev cai tsis qhia hais tias tsis txhob ntshaw luag tug, kuv yeej tsis paub hais tias ntshaw luag tug txhaum. Thaum muaj kev cai lawm, txoj kev txhaum txawm cia li ua rau kuv ntshaw tej uas tsis yog kuv tug. Tiam sis yog tsis muaj kev cai, txoj kev txhaum yeej yuav ua tsis tau li cas rau kuv. Thaum kuv tsis tau paub hais tias tej kev cai qhia li cas tiag, kuv tsis nyuaj siab dab tsi. Tiam sis thaum kuv paub tseeb lawm, kuv thiaj pom hais tias kuv ua txhaum. Qhov txhaum ntawd ua rau kuv zoo nkaus li ib tug neeg uas tuag lawm. Vajtswv tsim tej kev cai pab kom neeg muaj sia. Tiam sis kuv pom hais tias tej kev cai ntawd ua rau kuv raug kev ploj kev tuag, rau qhov txoj kev txhaum siv tej kev cai ntawd ntxias kuv thiab tua kuv pov tseg. Yog li ntawd peb paub hais tias Vajtswv yog tus muab kev cai rau Mauxes txoj kev cai ntawd. Txhua nqi puav leej tseem ceeb, ncaj ncees, thiab zoo rau sawv daws coj. Vajtswv txoj kev cai yeej yog txoj zoo, thiab tsis ua rau kuv raug kev ploj kev tuag. Tiam sis txoj kev txhaum muab tej kev cai ntawd los tua kuv kom kuv thiaj paub hais tias txoj kev txhaum ntawd zoo li cas tiag. Twb yog vim muaj kev cai kuv thiaj pom hais tias txoj kev txhaum phem kawg nkaus li. Peb paub hais tias Mauxes txoj kev cai yog Vajtswv txoj, tiam sis kuv yog neeg xwb, txoj kev txhaum niaj hnub yuam kom kuv ua phem. Kuv tsis paub xyov ua cas kuv lam ua tej uas kuv tsis xav ua, tiam sis tej uas kuv tsis nyiam ua kuv ho mus ua. Thaum kuv ua tej uas kuv tsis nyiam ua, thaum ntawd kuv thiaj paub hais tias Vajtswv txoj kev cai yog txoj zoo tiag tiag. Yog li ntawd tsis yog kuv ua txhaum, tiam sis yog qhov txhaum uas nyob hauv kuv lub siab ua. Kuv paub hais tias kuv yog neeg xwb, kuv yeej ua tsis tau ib qho zoo hlo li. Txawm yog kuv xav ua zoo npaum li cas los kuv ua tsis tau. Kuv xav ua zoo tiam sis kuv tsis ua, kuv tsis xav ua phem tiam sis kuv ho mus ua. Thaum kuv ua tej uas kuv tsis xav ua, thaum ntawd tsis yog kuv ua, tiam sis yog qhov txhaum uas nyob hauv kuv lub siab yuam kom kuv ua. Yog li ntawd thaum kuv xav ua zoo kuv thiaj li ua tsis tau. Kuv pom hais tias kuv muaj ob lub siab, ib lub nyiam ua raws li Vajtswv txoj kev cai, tiam sis ib lub ho nyiam ua txhaum. Lub ntawd tawm tsam lub uas qhia kuv ua zoo. Lub uas yuam kuv ua txhaum niaj hnub rub kuv mus ua txoj kev txhaum qhev. Ua cas kuv yuav nyuaj siab ua luaj li? Leej twg thiaj li yuav pab tau kom kuv dim lub siab qub uas tab tom coj kuv mus raug txoj kev ploj kev tuag no? Kuv ua Vajtswv tsaug rau qhov peb tus Tswv Yexus Khetos nws pab tau kuv dim kuv lub neej zoo li qhov uas kuv yuav hais no. Kuv lub siab ua raws li tej uas Vajtswv kom kuv ua, tiam sis kuv lub cev ho ua raws li tej uas txoj kev txhaum kom kuv ua. Vajtswv tsis suav txim rau tus nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia, rau qhov Vajtswv tus Ntsujplig txoj kev cai uas coj peb los nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia twb daws kuv dim kev txhaum thiab kev tuag, txoj cai uas khi kuv lawm. Vim tsis muaj neeg ua tau zoo, tej kev cai thiaj pab tsis tau lawv. Tiam sis Vajtswv pab tau, qhov uas Vajtswv txib Vajtswv tus Tub los hauv ntiaj teb no twb yog Vajtswv rau txim rau tej kev txhaum uas neeg niaj hnub ua. Vajtswv tus Tub ntawd los yug ua neeg, nws paub qhov phem qhov zoo ib yam li peb cov uas yog neeg txhaum paub. Nws los yug ua neeg, nws thiaj li theej tau neeg lub txhoj. Vajtswv ua li ntawd kom peb ua tau raws li Vajtswv txoj kev cai ncaj ncees. Peb ua tau rau qhov peb ua peb lub neej raws li Vajtswv tus Ntsujplig qhia. Peb tsis ua raws li tej uas peb lub siab qub qhia. Tus uas cia lub siab qub kav nws lub neej, nws yeej yuav ua raws li tej uas lub siab qub qhia. Tiam sis tus uas cia Vajtswv tus Ntsujplig kav nws lub neej, Nws yeej yuav ua raws li tej uas Vajtswv tus Ntsuj Plig qhia. Tus uas ua raws li tej uas lub siab qub qhia, tus ntawd yuav raug kev ploj kev tuag. Tiam sis tus uas ua raws li tej uas Vajtswv tus Ntsuj Plig qhia, tus ntawd ua tau neeg tshiab thiab yuav tau zoo nyob kaj siab lug. Tus uas ua raws li tej uas lub siab qub qhia, tus ntawd yog Vajtswv tus yeeb ncuab, rau qhov nws tsis ua raws li Vajtswv txoj kev cai. Qhov tseem ceeb nws yeej ua tsis tau raws li. Thaum uas ua raws li tej uas lub siab qub qhia, tus ntawd ua tsis tau haum Vajtswv siab. Yog Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob hauv nej lub siab lawm, nej yeej yuav tsis ua nej lub neej raws li tej uas lub siab qub qhia. Yog Yexus Khetos tus Ntsuj Plig tsis nyob hauv nej lub siab, nej yeej tsis yog nws tug. Tiam sis yog Yexus Khetos nyob hauv nej lub siab, txawm yog nej lub cev ua txhaum yeej yuav tuag los nej tus ntsuj plig yuav tsis tuag, rau qhov Vajtswv twb coj nej los nrog Vajtswv sib raug zoo lawm. Yog Vajtswv tus Ntsuj Plig uas tsa Yexus Khetos sawv hauv qhov tuag rov qab los, nws nyob hauv nej lub siab lawm. Yog li ntawd, tus uas tsa Yexus Khetos sawv hauv qhov tuag rov qab los los, nws tus Ntsuj Plig uas nyob hauv nej lub siab yuav tsa nej lub cev uas txawj tuag sawv rov qab los thiab. Yog li ntawd cov kwv tij, peb yuav tsum ua peb lub neej raws li tej uas Vajtswv tus Ntsuj Plig qhia, peb tsis txhob ua raws li tej uas lub siab qub qhia. Yog nej ua nej lub neej raws li tej uas lub siab qub qhia, nej yuav tuag. Tiam sis yog nej cia Vajtswv tus Ntsuj Plig ua rau nej tej kev txhaum puas tsuaj huv tib si, nej yuav tau txoj sia. Txhua tus uas ua raws li tej uas Vajtswv tus Ntsuj Plig qhia thiaj li yog Vajtswv cov me nyuam. Rau qhov Vajtswv tus Ntsuj Plig uas Vajtswv pub rau nej yeej tsis coj nej mus ua qhev thiab ua rau nej txawj ntshai, tiam sis nws coj nej los ua Vajtswv cov me nyuam, nej thiaj li muaj cuab kav hu Vajtswv ua tias, Txiv. Vajtswv tus Ntsuj Plig qhia tseeb rau peb hais tias, peb twb yog Vajtswv cov me nyuam lawm. Peb yog Vajtswv cov me nyuam peb thiaj yuav tau tej uas Vajtswv npaj tseg rau peb cov uas yog Vajtswv haiv neeg, thiab peb yuav muaj feem tau tej uas Vajtswv npaj tseg rau Yexus Khetos. Yog peb raug kev txom nyem ib yam li Yexus Khetos raug, peb yuav tau Yexus Khetos lub hwj chim ci ntsa iab. Kuv paub hais tias thaum peb pom lub hwj chim ci ntsa iab uas yav tom ntej Vajtswv nthuav rau peb saib, peb yuav nco tsis txog tej kev txom nyem uas niaj hnub nim no peb raug ib nyuag qhov li lawm. Ib puas tsav yam uas Vajtswv tsim tab tom tos xav pom Vajtswv qhia Vajtswv cov me nyuam rau sawv daws saib. Ib puas tsav yam uas Vajtswv tsim pub rau txoj kev liam sim. Tsis yog vim tej ntawd xav liam sim, tiam sis Vajtswv cia kom ua li ntawd. Txawm yog li ntawd los Vajtswv xav tseg hais tias muaj ib hnub Vajtswv yuav pab ib puas tsav yam ntawd dim plaws txoj kev liam sim los tau kev thaj yeeb ib yam li Vajtswv cov me nyuam. Rau qhov peb paub hais tias txij puag thaum ub los txog niaj hnub nim no, ib puas tsav yam uas Vajtswv tsim tab tom ntsaj ntsoog qees, ib yam li tus poj niam uas mob plab yuav yug me nyuam. Tsis yog ib puas tsav yam ntawd xwb, tiam sis peb cov uas muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig uas yog thawj txoj koob hmoov uas Vajtswv pub rau peb lawm, peb puav leej ntsaj ntsoog qees tos hnub Vajtswv hu peb hais tias peb yog Vajtswv cov me nyuam thiab tso peb lub cev dim plaws kev ploj kev tuag. Twb yog vim peb muaj chaw cia siab, peb thiaj dim. Yog peb twb tau tej uas peb cia siab rau lawm, ces tsis tas peb yuav tos tej ntawd. Tiam sis yog peb tseem tsis tau tau tej uas peb cia siab rau, peb yeej yuav ua siab ntev tos tej ntawd. Vajtswv tus Ntsuj Plig los pab peb cov uas qaug zog, rau qhov peb tsis paub hais tias tsim nyog peb thov yam dab tsi. Vajtswv tus Ntsuj Plig kub siab lug thov Vajtswv pab peb. Thaum peb thov nroos hu nws hauv nruab siab, Vajtswv tus uas paub neeg lub siab, nws yeej paub tej uas nws tus Ntsuj Plig thov. Rau qhov tej uas Vajtswv tus Ntsuj Plig thov Vajtswv pab peb cov uas yog Vajtswv haiv neeg, tej ntawd haum Vajtswv siab. Peb paub lawm hais tias ib puas tsav yam uas Vajtswv ua puav leej zoo rau cov neeg uas muab siab npuab tus Vajtswv uas hu lawv los ua raws li tej uas nws twb xub xav tseg lawm hais tias nws yuav ua rau cov neeg uas nws twb xub xaiv lawm muaj yam ntxwv zoo li nws tus tub. Nws ua li ntawd kom lawv tau ua nws tus tub hlob cov kwv. Txhua tus uas Vajtswv twb xaiv cia lawm, Vajtswv hu los cuag Vajtswv. Nws coj txhua tus uas nws hu los nrog Vajtswv sib raug zoo, thiab pub nws lub hwj chim uas ci ntsa iab rau lawv. Yog li ntawd peb yuav hais li cas? Yog Vajtswv twb tuaj peb tog lawm, peb yuav muaj leej twg tawm tsam tau peb? Vajtswv twb muab tau Vajtswv ib Leeg Tub los tuag theej peb lub txhoj. Yog li ntawd Vajtswv yuav tsis pub ib puas tsav yam dawb dawb rau peb los? Leej twg tseem yuav muaj cai hais tau hais tias cov neeg uas Vajtswv xaiv los ua Vajtswv haiv neeg lawm muaj txim? Yeej tsis muaj leej twg hais tau li ntawd, rau qhov Vajtswv twb hais tias lawv tsis muaj txim lawm. Leej twg yuav liam tau txim rau lawv? Yexus Khetos yog tus uas tuag, thiab yog tus uas Vajtswv tsa hauv qhov tuag rov qab los. Nim no nws nyob ntawm Vajtswv sab xis thov Vajtswv pab peb. Yeej tsis muaj ib yam dab tsi twg uas yuav ua rau Yexus Khetos tsis hlub peb, tsis hais kev nyuaj siab, kev txom nyem, kev tsim txom, kev tshaib kev nqhis, tsis muaj noj, kev txhawj ntshai, lossis kev ploj kev tuag. Raws li twb muaj lus sau cia rau hauv Vajtswv phau ntawv lawm hais tias, niaj hnub nim no muaj neeg nyas nrhws tua peb, rau qhov peb yog koj haiv neeg. Peb zoo li tej yaj uas luag yuav cab mus tua pov tseg. Yexus Khetos tus uas hlub peb twb pab peb kov yeej ib puas tsav yam xwm txheej ntawd lawm. Kuv paub tseeb hais tias, txawm yog peb ciaj peb tuag los, yeej tsis muaj ib yam dab tsi twg uas ua tau rau Yexus Khetos tsis hlub peb, tsis hais cov tub txib saum qaum ntuj, tej hwj chim saum nruab ntug, tej xwm uas niaj hnub nim no muaj lawm, tej xwm uas yav tom ntej yuav muaj los, tej uas nyob puag saum nruab ntug lossis hauv nruab tiv txwv, ib puas tsav yam uas Vajtswv tsim, yeej tsis muaj ib yam dab tsi twg uas yuav ua tau rau Vajtswv tsis hlub peb cov uas ntseeg Yexus Khetos, tus uas yog peb tus Tswv. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus uas hnub no kuv coj los nyeem rau peb sawv daws tau mloog kuj tau los tiav tag li no lawm xwb. Vam thiab cia siab hais tias kuv daim clip video ntawm no yuav pab tau koj txoj kev ntseeg, nws yuav txhawb tau koj lub dag lub zog. Txawm koj yog ib tug uas qaug zog nyob rau ntawm Vajtswv sab lawm los, vam thiab cia siab hais tias koj mloog daim video no tag, nws yuav pab tau koj kom koj muaj kev cia siab rau ntawm tus Tswv Yexus, nws tseem tos rawv peb kom txog ntua hnub uas peb mus nrog nws nyob. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau ntawm lwm daim video, mas nyob zoo nej txhua tus, ua tsaug ntau.